pen bang hiam cih leh ngaihsunsun le hang i cih mah bangin ah CNF te gamtat siat man hangin ah i gam sungah ahi lo ding zah, ei unau sung kisiat loh ding zah dong a kisia kha i hih manin ah tuni in ah a bul a bal telin ah i unau taktak kuate hi a, i gal taktak kuate a hiam cih Zomite in ah tel dingin ong lamen ing. Hih CNF te i dona munah nang zong Zomi na hih leh ong pauen ding hi teh. Mate, Zomi, Zoland i kici phial zongin ah Zomi hi hang. I gal ong sim dinga ong paitote ong etsan lo ding mate, khat veivei ciangin ah ei le ei khawng deih taka kici gawp mang e mate, hi het lo ding hi hang. I gal taktak kuate a, i sanggam taktakte kuate hiam cih tu-in ah na tel theih kei leh thu na ngenin mate, zekai nai lo ding hi teh. Thu ngenin, Pasian kiangah ka gal le ka lawm hong telsak in cin thu na ngenin i pankhop hun lua mahmah ta hi ci mate. Tun Pi Hau Niang nang question tuni pen masuh pawlkhat in a ia vung deih cing hat lang mu kei sing a cih khawng om mate. Amah pen tuni a lawmpa ZWP te a ding hong pia khia hi lian in a ko pen ia Pi Hau Niang tawh ka ut ut uh dong ding hiak i a nuai ah zong mate, mipite in zong dong thei lai hi uh teh ci mate. Ia vung deih cing hat lang zong in ah ong na en ding hi lai mate tuni pen. In ah Pi Hau Niang nang ia ZDF president pa dotnop dang na nei hia leh ong gen lai dih o. I thugente thupi thei mahmah ei in. Tun kong dotnop ahih leh i tangvalte ci ni. I tangvalte tu laitak dinmun na muhna na pakta mahmah hiam, na lung a kim mahmah hiam cih leh nang i muhna a mian ci ni. In ko bel tuni khong nui ngam buang, nui ngam lo buang cih leh piti, mi khen ni ne piti phi mi le cih khat maw. Tuni bel ko nana tua ci feel ung in nang pa dinmun khat tawh i tangvalte ci ni, i galkap i cih photphot sangin ah gam le lei hum mah aw, i gam i lei a hum aw ahih ciangin ah i tangvalte bang na ci muh hiam cih nang i muhna, na pakta mahmah han na sa lel hiam, na muang lel hiam cih mipite thei in ong gensak o cih ong dong ning ei. A lai lungdam ei. A toma gen ding hi leng pen thupi mahmah maw, pahtak huai mahmah le zahtak huai mahmah ci-in ah minam galkapte gen nuam ing maw. In, tu laitakin ah i haksat pen hun laitak hi maw, mi pen i leitung nuntak khong tawh genteh to ding bang hi liang in ah, tu laitak pen i haksat pen laitak hi, i dong tuak pen laitak hi maw. In, tu laitak a i kipiakkhiatna ci ni, tu hun laitak lian a i kipiakkhiatna pen, hih pen a haksat pen hun laitak hong hi ding. A sawt lo a, hih sangin ah a nuamzaw ki-ukna maw tawh, a nuamzaw lamah, a hoihzaw lamah a kipai ding ahih manin ah, tu laitak a i tuakna dinmun ah a mapang khate maw tawh, i Zogam tangvalte a kuamah ciat, a neu pen pan a lian pen dongin ah nakpi takin ah kong muhna le kong zahtakna maw, in, tuni in ah ong gen, mipi zakin ah ong genkhia nuam hing. In ah, nau hi kipiakkhiatnate hangin ah i gam i lei a dingin ah mapang le a do tinten dingin ah galkap om hi hang cih a kigen thei hi maw. Nau teng om kei le uh cin, gen ding om lo hi maw. Tua ahih manin ah nau na om man vua tu laitak a galkap, minam galkap a ding ahi, Zomi galkap a dingte na om man un ah i gam ah ko galkap nei ung, ko pen a it taktak a thu bek tawh zong hi lo maw tawh, kipumpiak ngiat a mate, nuntakna pia kha ngam ngiat a, a mun a mual ah a ngak tinten zong kiom hi cih i gen theihna pen no teng hang hi ci-in ah tua ang gen masa nuam ing maw. Tua ahih mah bangin ah hih danin ah tu laitakin ah pawlkhat in a gen takteh, mipilte in ah na khawng pen i nuam luat ciang zong nuam val lo ding mate. In ah i dah luat ciang zong dah val lo ding. A hoih bek khat a kikep siam ding ci se i cia, tu laitak bang pen i thuzakte thangah ding hon khat zong om mate. In ah pawlkhatte zong lah i thangah loh ding zong kiza kha thei. Tua kikawmkal ah om ih manin ah pawlkhat in bang pen nidang a ciamnuih a gen, pawlkhat in a bang gen hiam cih leh, meltheihte ang gen hi vua zong a hatah khat hi in ah, tua tawh ang genteh leng in ah, an khawng bang ci hi, i tekte khawng in ah, an khawng i huansak ciangin ah, a lim hiam a lim lo hiam cih khawng a ong dot leh ci a, khat hi na. Tua pen phat gawp lo ding mate, i mote khawng pen an khawng a lim hia ci a, ei a teekte khawng maw, hong dot a leh, lim mah ei, nak lim tak ei khawng ci lo ding a, kimang thei teh hi ci ding. Ci dan khat a gen thual khat lo bin. Hoih taka phat nuam lo pian ci dan maw. Ena, lim a sak mahmah nangawn zong kimang thei teh ci ding hiang ci na. Nupi pawlkhat a cian kipia ci ve. Ci dan pian khat a tua laitak pen i nop nading le i dah nading maw taw. I nuam ding ahi piau zong ina tua laitak pen tua dah pia dih taka awng lia lua a, hih ding zong hi pah sam lo. Tua ciangin a i dah le zong tua dah pia nak dah luat pah ding zong hi nai sam lo mate. Ina, i Zogam galkapte pen tuna tampi tak idea tuamtuam kinei to ina, leitung i khantohna hi, a gah ci mai ni maw. Tuate tungtawn ina tun zong, tu nungkal pha deuhdeuh ciang khawng phial sungah bang tampi tak khantohna kimu mate hi na, hih a vui a tang lam khawng hi ta le maw. Pawlkhat ina, US te ba dan bang tawh genteh liang. US te zong amau van tuamtuam pen na nei den ei ve maw. In tuma kum 30 lai khawng a pen amau van nasia mahmah neihte uh pen tu hun khawng a amau lui lo ta a vante uh maw. Ena, a thak tawh laih ci dan hi na. Tua dan pian khat a zong ei a maw taw. I Zomi galkapte zong, hi bel mipi sung khawng zong kitam gen khol kei in maw. In amau sungah zong Pasian ina pilna siamnate na pia ina, a khauh pai nono mate. In van khawng ahi zong ina, na khawng ahi zong na nei hi cih bang kei bang tua tawm khat maw. Amau hi gen bel i sam kei, kuaman hong gensak i sam kei ina, ka muhna maw. Tua hong lepsim pak hi ngei. Hi ciang, kichengchauhna ci bel i sam kei maw. In i cihnopna khantohna i genna maw. I Zomi galkapte, i tangvalte zong maimai lo hi. Hih bangin ah pilna siamna nong nei uh mate. Tuate i hong pahtawi nopna hi zaw maw. Ina, tua pen i galte pawlkhat in bang na thei nai lo ding. Hi ze, na ve tua i cianga amau pen a ngei mah khawng na sasa kha ding ina, ahi hang tu nai khawng kimkim khawng hi to le mate. In a upmawh lohpi khawng uh ang nasia mahmah ding cih khawng pen. Tua pen i galkapte hi, i tangvalte hi, siamna pilnate mate, pahtawina i piakna ina, ken no bang ci muh na hiam ci nong gen, nong dotna tungtawn ina, thupi mahmah hi, pahtak huai mahmah hi uh teh cih. Tua a tom ina maw taw, tua teng ci ni. Sau bel sau pen a yang kei a di a tom maw tua. Lungdam ei. Lungdam mahmah ei, i tangvalte muanhuai mahmah le thapiakhuai mahmah cih mipite in mu tek hang maw. In mailamah i pankhawm a ahih leh, ei mi gam mi lei a tuh hi lo hanga, i gam i lei a dal hi hanga, i gam i lei a kembit i hih manina, Pasian ei lamah hong pang hamtang dinga, mailamah gualzawhna in hong ngak gige hi cih phawkina mipi a kuamah peuh thathak la ni cih pan, Pu Mang Sen hong dawnna tungtawnina, tha hong pia sawnsawn hi ngei, lungdam ei, Pi Lun Un nang hong dong to leuleu o le. Hi ven mate, i tua i lungdamna pen Pu Mang Sen hong dawnna tawh kituak ai le, i gamlak ding tampi om lai mate, lungmuan theih ding hi nai lo cih mate. Tua hi ei, ina i gamlak ding tampi omna sungah nang e koi teng pan hong pang ding na hiam? Galte lamah pang ding maw? Zomipite lamah pang ding cih mate, hong ngaihsun un, hong ngaihsun un. Tu ina i galte pen online pana social media bek tawh hong kuan hi lo in, vui le tang tawh mate, kam bek tawh hong kikuan hi lo ahih ciangina, tua mun sanah nang koi lamah nang na thau muk, na sanggamte lamah ngat ding maw, na galte lamah ngat ding cih hoihtakin thautawite in hong ngaihsun pha mahmah un maw, hong ngaihsun pha mahmah un la, i gam i lei Zomi a kici tena kem ding hi hanga, a nupite i a ti chet khat hi le suksiatna lampang kiphal mahmah lo hi. I gam pen ki-it lo mahmah hi mate. I gam a susia dinga hong kuante mu gegu thei gegu a, na sanggamte huh nuam lo a let pai a na om lai leh na dinmun hong kingaihsun pha mahmah in, hong thum ngiat ngut ung maw, hong thum ngeungau ung. Na sanggamte that dingin galte hong kuan, nang khut bet in a om etsan lai ding maw? Pawlkhat in a ZRA pen, ZRA deih teng bek i neihsa maw? ZRA pen a phoih a si khat bek i neih zong hi lo a, Zomi khempeuh i neih khop ahih manin a, a hoih lohna i muh le zong puah in zun khawm ding hi hang. A tua lo a dangte support theih ding hi leh, tua leh i hih lohna pi ah ei hong ciahpih ding, ei Chin hi lopi, Chinte lamah hong ciahpih ding kipawlnate i khawngah a pi khak loh ding thupi mate. Hi tu laitak US leitung thuthang danin ngaihsun lehang transgender khawng Trump in hong mudah mahmah in ah, tua social media teng khawng panin ah hi amau i a tenggi ta mate, i sakhi tuihup limte khawng kilakhia ziahziah, lungdam thei mahmah e mate. Bang hiam cih leh i hih lohna pi khat kineih pen mi tengin mudah e mate. Gay, numei kimlai pasal kineih pen muh thadah mahmah. Pasal kimlai numei kineih pen a kuamah tekin kimudah. Tua leh nang e leh Zomi kimlai bang kineih kha na hiam? Tua ahih ciangin ah nang i kineih khak na san e leh na thei taktak hiam? Hong kingaihsun un. A thupai zia a kibang hi lel a, na hihna na langpan leh nang zong Pasian a langpan mah na hi mate. Numei kimlai Pasian hong bawlna tawh lungkim lo pasal ut sese cih khawng, pasal kimlai Pasian hong bawlna tawh lungkim lo in ah numei ut sese, hong bawlpa Pasian heh ding hi. Nang Pasian in bang minam dingin hong bawl hiam? Zomi a hong bawl nak leh, Zomi a hong bawl ahih leh lungkim suk le lo hong bawl Pasian lungkim ding hi mate. Zomi kimlai, Zomi kici na veng hi a hih sam hang a, i Chin hi zaw ing ci-in ah na hihna langpan in ah, midangte hihna engin na tai leh Pasian in na tungah lungkim takpi mah ding hiam, Pasian lungkimna na tuak pa takpi mah ding hiam cih zong hong ngaihsun lai un cih khat mate. Pu Mang Sen tungah dong leuleu leu. Tua leh tua dan a ei teng mate social media khawngah i man teng kibawlsak in ah i zuau teng pawlkhatte bang deihtak a cimawk lehang, a thu theipi teng dan khat a mate, i interview khawngin a upmawh lo mipil misiam khawngin share kei khawng cih bang mate. In ahi tawh hi lo tawh tua dan a Mangpau Manglai na leng a mate kibawlsak in ah, leitung thei ding a ei Zomi le Zomi khat kizuak in ah i genpu genpite nang e nang muh dan bang dan hiam mate, social media tungah i kizuak dan, ei le ei sung lawmlawm mate, ko zong ei sung hoih lohnate ei pau a gen hi ung mate, midangte hong theihsak dingte midangte gen i hih manin ah tu-in ah sanggam dan i hih leh, hih dan a i kibawl mawkmawk zezen pen mate. Pu Mang Sen, nang na muh dan khat hong gen dih o mate. Ei, hihte pawl bel gen in pan vang lak leng gen ding tampi om in ah, common sense khat bel i neih ding kisam maw leitungah. In, ahi ciang khat pen ngaihsut theihna khat pen Pasian in dong pia tek sam napi in ah, bang hangin ah, hih ci-in ah hai len gawp i hiam maw taw. Tua pen lungkham huai sim tham. In ah, tua pen common sense khat i neih loh man ahi ve. In bangbang ahi zong a tu-in ah hih ei mi sungah pen a phual a mun a mual i Zogam taktak khawng sangah mate hih online tungah ci ni, online tungah kibuai zaw tham. I buaina pen a level dan in ah tuat ding bang hi leng, a leitangah buaina pen 30 bang, percent 30 bang ahih leh a online i buaina pen a percent 70 khawng bang hi phial hiam maw ci-in ah tuat mah ing maw. In kilim buai zaw hi ci-in ah tuat ing, tamzaw maw. Tua hi ciangah tua pen na pen hih ci-in ah gen ding ci leng pen i kam in ah i pau khat in ah mate mi khat pen a hoih lam a puak theih mah bang a, tua i pau i ham khat mate hangin ah mi khat in ah, maizumna le maw taw, lungkiatna khawng zong, thakiat gawpna maw, lungsim beina nei thei hi cih zong pen hoih taka i ngaihsut tek ding kisam maw. Tua hi cianga, Kawlgam sang kah ngeite bang hi leh thei tek dih viang, i neu lai-a tan 3, tan 4, tan 5 kim khawnga banga, ka bia neuno i simte mate. Tayauhsaka, tayauhna ma, makhaya aung, tadi saung yuai, maw taw. Mi deuh suli, piataka lu, chula se ci, om ahi ve. In, mi khat i kammal pen bil khat ah a khum nadingin ah, mate a khat loh nadingin ah, na gen peuhpeuh pen khuaizu bangin khumsak in ci. Tua pen, Pasian thu zong hi vet nai lo maw. In leitungte thu, leitung thu ahi ve. Tua hi in ah, tua dan common sense khat nangawn a nei lo hon khat kiom ahi ve. Makai a sem nuam maw. Tuate peuhmah in a kam khawng ahi phangphang a, a gen maw taw. Mi khawng a sel gawp cihte khawng. Tuate limlim in ah cikmah hun a mipi makai sem ngei lo ding. Tua pen za a za gen ngam ing maw. Tua dan mite limlim in cikmah hun in ah makai sem zo lo ding. La sem ngei lo ding. Zong kideih lo ding hi lai ve. In tua hi cianga amau hi ngah ding pen bang ciang hiam cih leh, a Kawlgam ten bang a ngasengte a cih dan khat hong suak lele. In ut khempeuh, kam a om khempeuh mawk pau gawp ding mate. Tua dan sen bek ngah uh ei ve. Tua hi cianga tulaitaka online ah a mawk ciak phadeuh, a mi khawng a mawk ko phadeuh te bang na kingaihsun leu, a mi kua cina i loh loh hang na kithei pah lel un te maw. In tua i mah bangin ah tua dana kammal hoih lo khawng le sesu khawng tawh mate, tun a Kawl teng sung mahmah zong en ni. Cikmah hun in ah tua Kawl numei pawlkhat, bangah mi khawng a ko ziahziah mate, mi a ko ci ciang a kuai zong tulaitaka galkapte a ko ai zong ci ne, kua kuai zong a ko sawksawk a, a om khempeuh cikmah hun a makai cih banga i koih ngei loh ding tua pen thupi maw. Tua pen kizangkhial gawp in ah tulaitak pen a bang hi mawk hiam. Tua dana a mi ko gawp khawng le a mawk gen gawp khawng pen bang ci dia, makai ding a sakha khawng hon khat om dan hi leng kilawm ei ve, ei mi sung khawng zong maw. In hih NUG sung mahmah zong ci ne, NUG sunga zong a mawk gen gawp numei hon khat om ei ve. Tuate khawng peuh makai a koih dek sam lo ve, kei bang tuate nungzuih ding ci bang ngam ve lo hi mai nge. Tua hi tak cianga hi thei ngiat lo. Tua pen ei mi sungah dong tua dan khawng amau le amau pen makai khawng kisakha om in tua pen hi dek lo. Mi khawng a mawk gensia te khawng mawk gensia cih khawng mate. Mi bek kigensia thei mai ahi ciang khat maw. Kihem, a hem in zong kigensia thei mah. Dialect in zong kigen thei mah. Ahi hang, den ai cih dana na kammal pen vang lian maw taw, na kampau pen bang cih leh i pau pen aw hi na, voice hi na, tua pen a ta nei maw. Vang a nei khat ahi ve. Pheksa tua i gen pen i gei a khat in za maw. Tua pen ahi zatzat ahi ve. In tua pen koi dong sukha hiam cih leh mihing a zakna a bil ciang bek hi lo in ah, a lungsim sungah sukha, a ngaihsutna ah, a zing an, a zing thawh mate, a zan ihmutna ah a lungsim sungah sukha gawp e. Tua hi ciangah tua bangzah taka powerful hiam cih pen ei le kithei ding e. Tua hi ciangah i pau pen i mawk pau kha khet loh ding tua pen thupi mahmah. Tua hi manin ah ei mi sungah i kidop mahmah ding maw. Mi khawng ek khanam lianga mawk gensiat cihte pawl. I gen laitak in nuam e, kambel maw, gen zalzal leng, a laisai, pai zalzal hi mai, in ah. Pawlkhatte bang siam phadeuh lai, ci deh kammal tuamtuam a zat ding, a hoih lo, a nipat, maw taw, a nin, kam nin tuamtuam, a gen ding bang thei samsam. In tua dan khawng a gen samsam le zong, hon khat, a lungkim kei khawng hon khat om e maw. In tua dan peuhmah pen i pelh ding maw, ei mi sungah. In, tun ei pen, i mun pen neu mahmah ve. I mun pen neu mahmah cih ciang, i community maw, i kitualbialna ci ni. Ei sung teng, ei hi Zomi community sung ahi ve. Tua sung hi na, tua sunga teng i kitot lailai cianga pen, lampi khawng i kimuh ciang, zong lem nawn lo mate kian gualgual. Nidang lai-a le bangmah ci kham lo napi in tua khat deihtaka online khawng pana eu lianga, a khi khawng maw taw, pawlkhatte bang a la dan khawng nong sa thei kawm uh cianga, solfa khawng a A khi B khi khawng a sang nono a ci thei uh hiam. Tua khawng a hih kei in ah mi a gensiat tak cianga pen a mel theih beh le phung ei mi sunga maw taw, nidang lai-a kilempih te khawng tawh kilem thei nawn lo e. Tua pen amau le amau pen ki isolate semsem e. Amau le amau pen a mun uh kideusak semsem. In nidang a pen a zaipi, mi khempeuh tawh kio thei, mi khempeuh koi koi a pai thei, koi biakinn kikhawm thei. Ei ang tuhun cianga pen tua dana a pau sawksawk khawng a om tak khit cianga pen biakinn khempeuh la pai thei nawn lo, kipawlna khempeuh la pai thei nawn lo mate. Bangzah taka suphuai ei a maw. Tua hi tak cianga i kidop mahmah kul. Tun i kidop leh hihte pawl pen a zing cianga a siang pah velval hi lo ei cianga maw, hun khat la lai ding ei cianga. Tu huna khawl hun ta. Maw, tua mi khawng i gen siatsiat khawng i koko khawng pen. Siate khawng ahi zongin ah, maw taw makaite khawng ahi zongin ah, Zomi nam sunga i makaite khawng ahi zongin tua dana, amau hi deihna lam maw taw, amau hi upna lam a upsak lo, ahih kei leh amau tawh a kipawl lo, a cih khempeuh uh pen deihtaka ek khanam lianga a kote pawl maw. Tuate pawl bang pen tu bang huna khawl hun ta, tuni lian banga khawl hun ta ci ni. Tua hileh tu zawh bang ciang hiam khata damdama banga, damdam beka a ki fade out mate. A ki fade ci dana damdam beka phaksa a beinam hi lon tawmtawm beka mangthang ding, a beinam ding ahi ciang maw. Tua ciang tun khawl leh bek, tu zawh kum khat khawng ciang ei mi sungah maw taw, hong kipawl thei pan ding, mi tawh kiho thei pan ding, mite hi lakah kihel thei pan ding mate. Ei Zomi sung lakah i innkuan sungah kihel thei pan ding cih hi mawk ahih cianga tua pen kei hi muhna banga bel tu banga khawl hun ta ci hi ngei, tuni tua i gen khit lian ciang mah khawl huai ta maw. Ina, Cih dan a ka muh hi guai tua dan hin, a zakhial bangci tua ka gen ciangin ah, a mi khempeuh a kua min ka vawh hi vet lo maw. A gen khempeuh hi ziau ei kua, kua na hi uh zong. Tua pen i gen laitak a pen ei a pil pen kisa den. Kha, tua pen i khialh napi khat maw. Leitung a pen kiteh ding hi leng, i nuai a mi tampi om, i tunglam a mi tampi om. Tua i tak ciang a, hoih tak a ei le ei pen bangci dan a, a tua ci pen hing, a pil pen hing khong ci a kisa kha het lo ding. Zomi khempeuh lak pan a, Zomi numei teng khempeuh lak pan a, maw taw. A tei pen hing, gam le minam vai ah, kei ka na thei om, kei a dangte bel a thei lo vive cih khong ah, ei le ei khong, bawin min gawp a mete, a thei lua khong kisak leh tua pen, tu zaw kum khat kum nih khong ciang a, a nak zumhuai mahmah kam khat a pau kha, i hih lam pen, kidam theih pan ding e. Bang ci leh ei mite pen, i tuak lian ciang bek a kithei pan ei cia maw, in a, kithei, mi hi khialhna le mi hi sep khialhna tungtawn a ki-en thei lo in a. Ei lianlian in a, i bing tuak lian ciang bek thei pan te sese ciang a. Tua i ciang a, tua dan khong in a, tu in a, tu hi tak tang a ka kihopih teng bel, nau teng bel om het keu cin ka lungdam mahmah in. Tua lo nupi dang pawlkhat pen, nak kivalsak lo kei maw, ki-oversak lo kei, cia amau teng bek naingan yi thei khong kisa lunglung kha ci khong maw. Na tam peuhmah i mi sungah. In tua i ciang a tua dante khong i gen nopna hi in a, bangbang hi leh khawl hun ta hi, i kilem ding, i ki-it ding pen i masuan hi zaw ahih manin a maw. Tua dan a kigensiatna le kigosiatna, Sia Soipu, Pu Soipu i cihte pawl khong maw. In tuate pawl khong ahi zongin a, bang a, kihih lunglung in amau le amau mah kithalawp suah in a, mi gensiat ding lam a pen kituak mahmah mete. A yang a na hoih lam sep ding a pen kituak het lo. Cih khong i sese nuam se ve tua dan a, bang a mi gensia lam phoih te maw. Cih dan khong i sese na tua ciangin a khawlhuai lo ta hi, tuni mahmah na khawlhuai ta hi cih. Tua a gen to deudau nuam hiang ei, lungdam ei. Lungdam ei, khawlhuai lakah, zuau gen lamah zong khawl le hang mate. Zuau pen gen lo vet ding e. Hih zuau khat i gen leh, hih zuau man hi na cih nading, i cih nading mah a, zuau nih le thum tawh i kha vak kul e. Tua i ciah zuau gen vet kei leng nuam zaw. Tua i ciangah nupite bang ko hih taka nong muh, na mai-ah muh, ko pil lo, siam lo, ahi hang ko a pen, pawlkhat in a naingai hi pen, mohta mapa lengga machaw cih dan deuh tak khat a, naingai hi pen zuau pa kei leh sempi lo dan a ngaihsun ahi hang, tua nong muh teng ko naingai hi a sem hi lo, lumiu hi sem ka hih ciang vua, zuau deih lo mate, in a, tun i mante khong en le hang, ZRA te gamta siatna tawh hi ta leh, siatna lo hi ta leh, nupa kitawng man khong peuh, a ZRA te khong peuh ngawh zezen mate. A tuamtuam social media zuau khat na phuah vet leh, a tam zuau nih zuau thum na phuah beh kul ahih manin a, kong it Zomi u le nau i sep le zong mate, sem mah ing, khial mah ing cih dan in a, tavuan yu muh, tavuan khan muh nei ngam in a, makai khat i hih le zong, sem khial kha ung, i hih khial kha ung i kicih le cih in a, zuau limlim khawlsan in a tawpsan ta le hang mate, i cih mah bang in a, zuau pen hoih lo lo mahmah i cia tam gen nuam khang in mate. I zuau bekbek kiphuakphuak, kiphuakphuak in a, hih zuau pen kiphuak lo mahmah i cia thutak dan a bang pai ta ngial mate. A man tawh bang kibang zezen. Zuau phuak, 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 phuak in a, a phuak pen na leng in a, a taktak sa kha e, a man a zak kik ciang. Tua hi ciang in a, ei thuman thutak a deih Zomite, a thuman nuam Zomite, Khristian ahi Zomite zuau phuah tawpsan ta ding in a, hih teng panin zong kigen hang ei mate, a thu ta phin nupi, numeite le numei dan a om pawlkhat pasalte zong ci ni ei mate, pasal zuau phuakphuak pawlkhat om aite. Hih taka tuni a ka zin mangpi pau pa vetvet lo hi ci mate. Pa vet lo amah pen. Thuman cinte na ci a, a dinpih sitset hi ei Pu Mang Sen maw. Ina, lungdam hang ei, hih dana thuman deih, zuau phuak nuam lo, misel pho nuam lo, makai khat i neih na khamphat mahmah hang ina. Pi Hau Niang nang zong, Kawlgam lam question khawng na nei lai a, i zin mangpi pa a mahmah ding. Ina ong ente zong tam peuhmah lai mate, mi 400 bangin ong en lai. Ina tuni pen gen ciatciat lel ding mate, hih bang hun pen Pasian in ei a dinga ong pia ahih manin ah gen gen lel mai ni. Zomi i itna, i veina, i gen ding sim loh bangmah dang i hih theih om lo nupite bang mate. Tu laitak i gamah thu, gal hong tun lohna ding i cihcih hang i kim i pam ah i galten ei hong nawknawk ahih manin ah Zogam galkapte a ding thu ngetsak den ding maw nupite tavuan. In ah Pi Hau Nen a dot ding a gen, a ngaihsut kal in ah den a i gen mah bangin ah Zomi pen khat bek i neihsa hi lo. Zomi minam, Zomi movement nasepna no hong pa kei un, ko hong pa kei un cih hun hi nawn lo. Zomi movement, Zomi movement i sepna ah Zomi khempeuh i dinkhop ding hi, khut kilen a i kalsuan khop ding hi kicih hun ta hi a. Tua hi mah bangin ah hih Zomi, Zogam pen Zomite neihsa, ZRA pen Zomite neihsa, Zogam leitang pen Zomite neihsa, a sunga teng Zomite i neihsa ahih manin ah i vekin ah, a benefit a nei tuam kuamah om lo ding hi hang. I vekin ah hawmkhawm ding hang a, i vekin ah i galte, i Zogam leitang panin ah notkhia khawm ding hi hang mate. Kihanthawn phapha hang ei. Pi Hau Niang, nang question na neih leh Pu Mang Sen a dingin hong dong leuleu o. Kawlgam pan tu laitak hot news mahmah. Ei mite a din i pi sut cing uh maw, Kawlten Daw Aung San Suu Kyi a cih hong suakta ding cih kigen kiza ven ah, tua pen nang hong suahtakna lah a man muhkhiat lian om lo ahih cianga nang hong suakta din na um a, na um kei a, tua leh, a question nihna din ah hong suakta hi zenzen leh eite yentate a dingin ah phattuamna om dingin na um hiam, na um kei hiam? A hangin nidangin ah hih tengah, ompih Kawlgam mite khong tawh kigen thei zel in ah lawm sanggam ka yente bangin ah na pakta vet lo maw. Aung San Suu Kyi le bama ve, tu hlol lai a le bama thu mama ho bu khong ci muatmuat thei uh in ah nang i muhna ci ni, ei i muhna tek hi in ah ei zong a sem kha kua thudot zong hi khang mate, kua adviser zong hi khang in nang i muhna mipite i zak dingin ah hong hawmsawn aw cih tua hong gen nuam ing ei, lungdam. Ei, lungdam ei leh. In, tua news tawh kisai lian bel ei leh, Myanmar, amau lam sung zaw deuh ci ni maw, a galkap sungte hi news zaw deuh ahi, hih Myanmar Alin te pawl khawng maw, tuate pawl khawng ka sim ciang bel mu lian vat nai keng in ah, a mu kha nam maw le zong, tua khat a dot a thak hi zaw in cin maw. In, thudan in a bel suak bel suaktasak kha thei in cin, a kum zong ci mai leng ahi, leitung kum zong, amah zong tun 79 kim hang hi ta lo diam maw taw. In, a kum zong hong tam sim ta. Ahih manin ah a sep lampang in ah ci leng zong, nitum lam hi ta mate. In zong tam sem zo nawn khol lo kha thei ding. In zong cidamna khawng zong nana, bangci dia, nana sa to kha thei ci ni, tua sung kikal lai zong maw, tua kum khat kum nih sungah zong. In tua ahih ciangin ah hong suakta phial le zong ci mai phial ni. In kilamdangna tuam bel om in um keng maw. In Kawlgam a ci ni khat pen hih ci-in ah, a golpi na et takte ci-in, a sung liana bel en zong, a va tualbial lai khangin maw, i gen theih ding bel om sam kei in. Kawlten bel amau bel a nian ni nian net a cih mah tuamtuam mah thu nei in ah, tua sung panin ah khemnop bel hong san te maw, ei ta in tate ciang. In kai ci muhna pen bang hiam cih leh, ei mite khawng pen, ta in tate pen kiyuta lok kha liang ci mai ni, a vala mi pen kimuang kha thei e. In en pen, hih mipil pawlkhat in a gen uh teh, tui thuk maw thuk lo cih pen cikmah hun in ah na khe nih tawh papsuk in ah va teh ngei ken ci ve maw. Tui thuk, gun, hih lui tui thuk maw, gun tui thuk maw cih pen cikmah hun in ah na khe nih tawh va tuaksuk pah kei in, va tehsuk pah kei in ci. Khe khat kia khawng bek tawh a pang pan a thuk hiam ci hih tehsuk ding hi ve maw. In ei a pen i khe nih tawh va lengsuk pangpang kha den kei a kituat kai ve. Hih naingan i khawng a maw. In thei lopi in ah thakhat thu a hi ei ci-in ah tawmkhat khawng, Daw Aung San Suu Kyi in i Zo nik khawng ten a le mate, lungkim lua pah pampam ziau cih khawng maw. Zo puan khawng dial khat khawng ngok ziau in ah, tua khawng pen en lungkim pah pangpang cih dan khawng kitam zaw pian in mu ing. In nunglam in zong hong pai lai zong tua dan mah hi maw, tua nunglam cih ciang, amau hi uk sung ci mai ni, NLD hi uk sung in ah, hi ta diam ah hong pai in ah, i Pu Cin Sian Thang te khawng zong in ah, a hopih dan cih dan a kipan ne ngai zong mate, favor pia vet lo mate, nidang lai in ah, a haksat lai in ah, nasia tak in ah, a dinpih, a panpih maw taw, ei, bangci dia, ZNC maw taw, tua hun lai-in ah, nidang lai-in ah tua dan khawng mah pan a deihtaka a panpih ngiat ahi, amah hi Mahamei political party maw taw. Tua dante nangawn pen amah a cih theih a a nopsak teh ci ni. In ukna a neih teh hong bawl dan le hong setsan dan pen hoihtaka kimu khin mate. In ku tuih let tuih ci mai ni. Mipi in ah hoihtaka kimu ta. Tua ciangin ah i muan nading om tuan kei maw, kei bang. In tua ciang zong khatna pen, leitungah pen na pen i muh le i deih dungzuite mate, tua pen i khel theih ding zong kisam sa ing. Tun bang tawh genteh nuam kiam cih leh, tun galkap ki-ukna deih lo hi ve. Galkap ki-ukna deih lo hi cianga tua pen galkap lam tawh kisai limlim ahih nak leh ci ni. A bu vai cih khawng e, kimawlna khawng ah zong a galkap vai a kimawl cih khawng maw. Tua cianga hih i sangin khawngah, lo api khawng a team khawng i bawl cianga zong a wa seng ni pia ci dan e. Khala khawng tawh hi ziau le zong phadawm lai-in ah, bangah a sit ciang, tatmadaw sit ciang, bang sit ciang cih mah, galkap bute min dan khawng bekbek lo in ah. Tua ciang i pai ciang zong a galkap pai dan lanlan vive mah khawngah hi hi in ci dan e. Tua dan limlim teng khempeuh pen hong ki-brainwash khin luai cianga tua pen i paikhiatsak kik nading maw taw, i lungsim sung panin ah, mipi sung panin ah tua dan limlim pen i lungsim pana zong khiam toto ding e. A tawm theithei dinga maw. Ahi mipi suahtakna, mipi lamsang khawng, cih dan khawng lamsang le pilna lam khawng mate, thapiakna lam cih khawng pen i hanciam ngeingai ding e. Gentehna bang ai le lampi min khawng bang pia hi leng, a bu min khawng mah pia pah se cih maw. Tua lo min piak lo nak tam mahmah e mate. Ahi a, ei US a bang en leng, i lam minte en leng, bu min khat zong ka mu lo phial tawh kibang baw. Bu maw, General cih khawng i min cih bang khawng peuhmah lo e. Sheridan cih khawng maw taw, Harvard cih khawng maw taw. Tua dan khawng kitamzak zaw pian, tua cianga a singkung min cih khawng maw. In Yale cih dan khawng, tua dan khawng ci ni. Tua dan khawng kici pian in ah, a tamzaw vive hi in ah, hih galkap vai lo lam mate. Tua lamsang limlim pen kimu kha khol lo, cihnopna pen i nisima i zatzat le i tuakkhakte tungtawna zong i lungsim tampi tak kikhel veve mate. Hong nisim veve. Tua ahih manin ah, a tun hih galkap ukna dan kideih lo ahih cianga, ahi a galkap lam vai limlim, ahih kei leh a galkap lam tawh kisawh limlim lamsang pen an nek dan bangin ah, hih a tuat bang hi leng ni 7 sungah mate, a lem mahmah nai kei lo, ni khat khawng bek ne in ah, a dang ni guk teng ne kei leng cih dan maw. Tua dan pian khat ah i khen theih ding hun kisam sa ing maw. Tua hi teh hih i pipi ci mai ne, i piteknu hong pusuak phial zongin ah, taintate a ding le i gam kikhel lian nadingin ah i deih democracy lansin a dingin maw. Tua zahpi in ah effective om in um khol keng. In ama hong, a sepsa, ama hi sep theihna hun sung tengah zong nasia taka amah zong mapang nuam ding maw. I democracy taktaka, diktaka, singam taka pang ding hi le pen amau i sep theih sungin zong si dek mang dek liangin ah mate, luangkham liangin ah a sep ding zong tampi tak a pelh om maw. A sep theih ding hun tampi tak a pelh zong om. Tua ciangin ah kei hi muhna, mimal muhna maw. Tua zah liangpi in ah Kawlgam khempeuh, Kawlgam bup tainta teng khempeuh tawh tantu a khun dinga a democracy taktak, federal democracy nam taktak pen deih takpi lo hi cih pen ken mu ing maw. In tua ciangin ah hong pusuak zong la kilamdang tuan kenteh, hong pusuak le pen bang teng om thei ding hiam cih i upmawh in ah gen leng in ah, tainta teng hi dan in ah i buai ngeingai mate, tua pen democracy tawh kituak lo hi maw. Democracy san ching san nun hi lo hi. Hih pen ci ding ah tua khawng tawh hong kilehvat kik ding in ah, tulaitaka thau tawi teng khawng pen beisak ding hiang cih khawng maw. Tulaitaka i tawlan i hih ngeingai teng, tulaitaka a phuih tampipi maw taw, a Kawl sung bek ahi zongin ah, banga, a bang pawl, a bang pawl maw taw, a thau tawi khempeuh ci mai ne, tua dan a om ziazua khempeuh pen khawl phot ding hiang. Non-violence lam tawh ci a zong maw taw, i letnet ahi lo lam tawh mapang ding hiang cih khawng tawh hong zolto kik ci ding maw. Tua dan khat in ah hong zang kik kha in ah um maw ing maw. Tua hi ciangin ah i Kawlgam pen amah hong suakta khang in ah zong deih bang tuan kenteh. Tua hi mah bangin ah ei a dingin ah a hoih penpen a pen a nainganzi lampang tua zahpi a deih zah a mate, ei a lut zo nai ding lua kiom nai lian lo ci mai ne, tu laitak a ci ni danin ahih leh. Tua hi takteh ei a dingin ah i sep theih ahi i inn sung vai maw. Ei mi sungah, ei sungah, ei na cidam kingkeng phot ding ei innkuan pen. Na hat mahmah ding, ei inn sung khawngah gym khawng na paipai ding mate, na hat kingkeng ding, balah khawng na hi kiukheu dingin ah, a hun hong tun takteh ka laisai kai-ah balah kidemna om ding e cih leh i pasal thahat teng maw taw, ei inn sungah na kicincin ding i cia, tua teng kidemsak ding. A lah me piai poi om in cei a cih leh i numeite maw taw, hoih taka form teng tawh hoih sitset tuate paisak ding ci dan e maw. Tua dana ei innkuan sung mah focus in ah tu laitak mate, ei sung i citlet nading, i cidem nading, Zomi sung hoih takin ah i cidem nading mah hanciam zaw leng cih kei bang tua lamsang bang tha pia nuam zaw ing maw. Lungdam ei. Kicing mahmah ei, lungdam ei in. Pi Aung San Suu Kyi hong suakta phial zongin ah Zomite a dingin ah phattuamna pukpuk tam lo ding hi cih muhna hong hop pen lungdam hi maw, kei muhna zong tua bangmah hi. In la deihsak ing, hehpih ing, thong sungah om zawzen ciang i suakta hen la lungnuam takin koih ta peuh uh hen, ahi hang Zomite a dingin phattuamna pukpuk om in um keng cih kei zong ka muhna hi. Pi Lulu nang zom kik ko le. Hi ei, muhdan kibang mate, kigengen zong kul mel lo dan hi ei, muhdante kibang ziau lel mate, zong hi takpi lel inteh, a kikumkum khawm i hih tuan loh hang kibang mang mate, Aung San Suu Kyi in ah Zomite a ding na tampi bel hong sepsak pukpuk pakpak het lo ding hi. Zomite in ah, Zomite in Zomi zingvai i hawmna, i hawm zawhna dingah hong tampa vuan zo lo ding ahih manin ah, Zomite zingvai, Zomite in i hawm theihna dingin ah nupite ei le ei tha kipia ding hi hang mate. Zomi Women Power tha nong piak man un zong lungdam ung. In a star hong piate zong lungdam ung. Mate, tha nong piakna un zong, hong pia nai lo na mu le zong star tawh hong deng, star hong pia thei lai hi uh teh ci maw. In ah i cih bangin ah tun dena CNF lamten zong hong en ahih manin ah mate, amau zong dena i gen pen thei hi ding e, de heh mahmah uh mate. Ei zong lungdam bel lo. Amau dena media te sum pia kawikawi, en media te sum zong pia zo lo, i galkapte zong hoih taka vak zo lo mate, siang gen taktak le a deih zah uh, letnet zong a kiguan zo hi lo. Tua en bang hang media te va pia dihdih dih. Amau bel sum hau lua, NUG panin a ngah sum khawng zong ngah in ah, ei Zomite hong sim toto na mate. Ahi hang ei sum a piak kul lo hi, i lai pana i gen ciang bek hi lel. Amau khat a heh le ei za a heh zo hang mate. ကျွန်မ နည်းနည်း ပြောချင်သေးတယ် ဗမာလိုနဲ့။ ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်မတို့ live ကို ကြည့်ခြင်းအားဖြင့် ကျွန်မတို့ ဇိုမီး ဇာတ်သားတွေ ကျွန်မတို့ ဇိုမီးတွေ ဇိုမီး movement ကို 100% ဆုပ်ကိုင်ထားတဲ့ ဇာတ်သားတွေကို အမျိုးမျိုး မပြောကြပါနဲ့နော်။ အဲ့ဒီ ဇာတ်သားတွေကို တိုက်ဖို့ရန်အတွက် ရှင်တို့ရဲ့ ပိုက်ဆံတွေကို US ကနေလည်း ပို့ပေးကြတယ် မပို့နဲ့။ အဲ့ဒီမှာ အမင်္ဂလာရှိတယ်လို့။ ရှင်တို့ သားသမီးတွေကို ကျွန်မတို့ မြောက်ပိုင်း ဇိုမီးတွေရှိတဲ့နေရာမှာ စစ်တိုက်ဖို့ရန်အတွက် မခိုင်းကြပါနဲ့။ ဒီ ကျေးဇူးနဲ့ပဲ သေကြမှာ ဖြစ်ပါတယ်နော်။ အဲ့ဒီ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲခြင်းဆိုပြီး ထင်တဲ့ဟာကို ကိုယ့်အတွက်နော် အကုသိုလ် အမင်္ဂလာ ဖြစ်စေမယ်။ ကျွန်မတို့ ဇိုမီးတွေကို တိုက်ဖို့ရန်အတွက် ရှင်တို့ ပိုက်ဆံကို ထည့်ခြင်းအားဖြင့် မိမိမှာ စီးပွားလည်း ပျက်နိုင်တယ်နော်။ ပျက်ပြီးသားလူတွေလည်း ရှိတယ်၊ သက်သေရှိတယ်နော်။ အဲ့ဒါ ဆက်ပြီးတော့ ကျွန်မတို့ ဇိုမီးတွေ တိုက်ဖို့ရန်အတွက် အထူးသဖြင့် US မှာ ရှိနေတဲ့ စီးပွားရေးလုပ်ငန်းရှင်တွေ ကိုယ့်ကိုယ်ကို ပိုက်ဆံရှိတယ်၊ ပိုက်ဆံပေါ အရမ်းပေါလှတယ် ထင်လို့ရှိရင် အဲ့ဒီမှာ ဟားခါးမှာရှိတဲ့ စစ်ကောင်စီ တိုက်ဖို့ရန်အတွက် ပိုက်ဆံပို့ကြပါ။ ထန်တလန်ကို ကောင်းကောင်း သိမ်းနိုင်ဖို့ရန်အတွက် ပိုက်ဆံပို့ကြပါ။ ကျွန်မတို့ ဒီ တွန်းဇံနယ်ဘက်မှာ စစ်ကောင်စီလည်း မရှိတော့ပါဘူး။ ဘာကို လာပြီးတော့ အကြောင်းမဲ့သက်သက်နဲ့ ရန်ရှာဖို့ လာတာလဲ။ အစွမ်းကုန် တိုက်ထုတ်တွန်းလှန်မှာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် ချက်ချင်း ရပ်တန့်ကြပါလို့ ကျွန်မ ဒီကနေ ပြန်ပြီးတော့ ပြောချင်တယ်။ ရှင်တို့ စိတ်ဆိုးသလောက်နော် ကျွန်မတို့ ဒီကနေ မီဒီယာ ကျွန်မတို့ ဒီ ZWP Facebook Live ကနေ ပြောတာကို ရှင်တို့ အဲ့လောက်ကြီး စိတ်ဆိုးရလောက်အောင် ကျွန်မတို့က မဟုတ်တာလည်း မပြောပါဘူး။ ရှင်တို့တွေလိုပေါ့နော် နာမည်ကြီး ဒီ media သမားတွေ ကျမတို့ ပိုက်ဆံမပေးနိုင်ဘူး။ ဒီ live ကနေ Facebook live ကနေ ပြောတာလေးကိုမှ ရှင်တို့ အဲ့လောက် စိတ်ဆိုးနေရသလား။ ရှင်တို့ထက် ကျမတို့က ပိုပြီးတော့ စိတ်ဆိုးတယ်။ ကျမတို့နယ်မှာ အတင်းအဓမ္မနဲ့ လာတယ်။ ပြီးလို့ရှိရင် အကြမ်းဖက်မှုအမျိုးမျိုးကို ကျူးလွန်တယ်။ ကျမတို့လူမျိုးတွေ အမျိုးမျိုး စော်ကားတဲ့အပေါ်မှာ ရှင်တို့ထက် ကျမတို့ အဆပေါင်းများစွာ စိတ်ဆိုးတယ်။ ကမ္ဘာမှာ မျက်နှာပျက်အောင်လုပ်တာ ရှင်တို့ပဲ။ ဒီမြောက်ပိုင်းမှာကျတော့ စကစကို တိုက်ထုတ်တယ်။ တိုက်ထုတ်တယ်လို့လို့ ပြောတယ်။ တောင်ပိုင်းမှာကျတော့ စကစနဲ့ ပေါင်းတယ်။ တကယ်တမ်း စကစနဲ့ ပေါင်းတာ ရှင်တို့ပဲနော်။ အဲ့ဒါက မြန်မာပြည်သူလူထုတွေကို ညာမနီပြပါနဲ့နော်။ လိမ်မပြောပါနဲ့။ ပြီးလို့ရှိရင် ကျမတို့ အာဏာရှင်ကို မုန်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်း အာဏာရှင်အားလုံးကို မုန်းတယ်။ အာဏာရှင်ဆန်ဆန်နဲ့ အုပ်စိုးချင်တဲ့ CNF တွေကို ကျမတို့ အရမ်းမုန်းတဲ့အတွက်ကြောင့်နော် ကျမတို့ဘက်မှာ မလာနဲ့။ ကိုယ့်ဒေသမှာ ကိုယ်နေကြပါလို့ ကျမ ဒီကနေ ဒုတိယအကြိမ် ပြောခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ Ke, tu in ah mate, Kawlpau a i pau khit ciangin zong khat veivei ciangin ah i heh suak mahmah mate, hih CNF te hong pai se dah le, hong pai dah ve vua, ko no kiangah kong pai loh pi uh mate, ko ka gam maw lei ah ka om ve vua cin i heh bang suak tuttut mahmah hi mate. Ahi hang hih khempeuh nang le kei kithutuahna tawh, nang le kei hanciamna tawh mate gualzo ding hi hang. Tua khit ciangin ah khat veivei ciangin i galkapte, i Zogam galkap, i Zogam salphate, i khua i tui ah hong pai ciangin zong amaute pen en sum le pai pia zo lo hi hang mate. Gentehna bangin ah amaute a dang a tak ciangin tuihai khat na suahna, an gilkial dangtak hunin na piaknate zong Zogam Zomi a dingin na mapanna ahih manin ah, amaute zong respect hong na piaksak un. Khat veivei ciangin ah mihing a kicing kuamah om lo ihih manin ah, dena i cih mah bangin ah, gamtat khialhna khak zong om kha thei mah inteh, ahi hangin ah na mipihte na panpih kei leh mate, nang tungah zong Pasian lungkim lo ding ahih manin ah, amau i thukhunte zong hong na zuihsak unla, zahtakna zong hong piaksak un. I gengen hangin ah ngal, buan li ah i khua i tui, Zomite lamkiatna, Zomite neihsa i khua i tui ah lawmte in ah i theih ngei loh paute khawng tawh hong pau ciang bangzah taka i laitangna hiam mate. Tua dan khawng na muh ciang nong na lung uh kim zo lai veve hiam? Tuni in ah Zomite takheh ci-in ah thasan in ah i kipumkhat theih lohnate nusiat hun mahmah ta ding hi cih leh, tun zong in ah, a tawpna lam zong pai kuankuan ta le hang zong mate. In ah i gen, Pu Mang Sen nang kong dot loh khak lak vuah mate, kong dot loh lak vuah na gen nop kiukiau khawng a om hiam cih khat mate, i mipite a ding hih ci zaw deuh leh cih, deihsakna gen nop hi. Zomi Women Power Facebook tungtawnin i khat hong gen lai ning. Zomi Women Power ka cih uh ciangah min deihna nei ka hih manun ah ka minte uh na ut danin hong na zatsak kei unla ko zong mate, a Zomi khawng lakhia sese cih khawng mate. A Zomi tua danin ah i min i neih le zong i min mah tawh kisapsak ni, respect kipiaksak ni mate. In ah na ut dandan khawng in ah hong samsak kei un. Ka min uh a ngaih mahmah, a hoih mahmah dinga ka phuah uh hi a, Zomi Women Power ka power taktak uh le power neihna pen Pasian hi ka cih mate. Pasian hangin ah Zomi numeite, Pasian in thupha hong pia ding hi cih ahih manin ah na ut ut un ah hong gensak sese, hong gensak kei un cin hih teng panin hong thum nung ei. Pu Mang Sen kha le cin in la mate, kong dot loh sung pan un ah na gen nop mipite na theihsak nop a om leh hong gen lai dih o. Ei, kicing khin zong kicing in ah, nidang zong om lai sam ahih teh maw. In ah tam lua bel gen nuam khang in ah, nupite mahmah maw tawh, nupite cih ciangin ah Women Power te, Zomi Women Power te, thupi uh ci ei. In nasepnate uh na ua pen, itna takpi tawh mate, Zogam tunnu cih min tawh na na mapannate uh nakpi takin ah, tha hong pia le thupi hong sa ing maw. In hih banga i pankhop loh a phamawh hi, i minam sungah maw. In, a gual in ah gen le hang in ah, gual khempeuh mate, gual khempeuh, naupangte ahih leh a neu laite pen bangmah thei nai lo, tuate gual nangawn zong pen ei a thei uhamsate na i pattah kul, i Zomi sungah a tualtel nading uh le i Zomi hi movement maw tawh i paizia a theih nading un ah ei, nupite ahi zongin ah, papite zongin ah, khangnote zongin ah, uhamte zongin ah mate, ei a theisate na i nau a thei nai lote i pattah ding, tua pen i mawhpuak hi maw. Tua mah tawh kidungzui in ah hih bangin ah no nong patkhiat vua mate nupi lampang panin ah panna nong lakna hang un ah nakpi takin ah na hih na sep khitsate uh zong om kimu thei pah, nakpi takin ah pahtak huai le thupi mahmah hi cih tua hih live sung panin ah zong maw tua hong behlap nuam hi ngei. In ah ei mi sungah a kisam penpen ahih leh i gensa ahi phial zongin ah i gengen, i gengen ding le i gen lailai ding ahi maw, kipumkhatna hi maw. Tua pen mah gen denden nuam hi ngei. I zaksai zong tua mah zaza ding. In ah i zakzakna a tam ciangah i bil sungah hong dim ding in ah i lungsim sungah lut ding maw. Tua hi ciangin ah kipumkhatna mah a ci dente hi hang ei maw. Tu a hong pai ding Zomi Nam Ni ah zong sepkhopna, pankhopna mate tua pen thulu kinei in ah Zomi Innkuan khempeuh le Zomi Nam Ni bawlna khempeuh ah tua a kizang hi maw. Tua hi mah bangin ah kipumkhatna pen a tawntung in ah i masuan det ding tua thupi sa ing. Tu laitaka zong i upna party zong kibang kha lo thei mai thei tak maw taw. In ah i pau i ham nangawn zong mate kibang kha lo thei mai thei tak ahi zongin ah tuate pen en masa lo zaw a, a dihkah a principle core pi maw taw, a zungpi ahi i minam maw taw, Zomi hi hang ei cihna pen tua hoih takin ah i pom theih ding mah hanciam tantan in ah om kei cih bang khawng mate, tuate khawng ciang tawh a buai hi lo ding mate. Zomi cih bang om ngei kei cih khawng ciang khawng pen koi pana na lak uh hiam maw? Zomi om kei mawk leh tulai nang le kei om mawk ding maw? Tua pen zong a dothuai khol lo thu khat pen ei le ei i kipilsak mana Zomi cih bang khawng om kei a ci khawng a om kha mawkmawk hi in maw? Tua pen hoih takin a na kan leuteh om kei mawk leh nang le kei om lo ding. Tua ciang dong nidang lai in ah Topa Jesu hun lai peka om bel zong hi kha lo thei mah i mah maw? Ahi a, leitung mite en le, ahi kei le Adam le Eva hun a om bel hi kha lo mai thei tak. Ahi ha. Om e. Om e, Zomite. Tua lai peka om ahi phial le zong ci ni. Tua Bible tau sang om kei le pau zong a tuamtuam om lo ding khawng kici lai ven maw, Lai Siangtho sungah maw. In, cih dan hi in ah, a minam tuamtuam pen a om hi phial zong, om kei hi phial zong in ah, tu laitakin ah nang le kei i om nak le pen na pen om hi pah lel ei guai. Tua gen nuam hi hang maw. In, nang le kei i om le a om. Tua hi mah bangin ah, nang le kei i kitutuak le tu laitaka i nuntakna le hong pai lai ding i mai pen tua ei tungah kinga liu le ve. Hong pai khin, a pai khinsa i pi i pute tungah zong kinga nawn lo ei ve, amau pen si khin ta uh, om nawn lo ei ciangah amau sem thei nawn lo, amau bawl thei nawn lo. Ahi ciangah mailamah hong pai lai ding maw tawh, i tusawnte, i tusawnsawn ding maw, hong pai lai dingte ciangah la amau piang nai lo ei ciangah lem nai lo. Tu laitaka a om pen nang le kei i hih ciangah, tu laitaka nang le kei hi cihcih, nang le kei hi gelgel pen, tua pen a paisuak ding hi zen ei ve. Tua hi tak ciangah, tu laitakin ah i kipawl theih nadingin ah, i kipumkhat theih nadingin ah, Zomi i kicihna mate, tua pen hoih takin ah sang thei ziau leng, i pau i ham kibang lo kha thei, dena gen khin ta. Ahi hangin ah sang thei ziau le leng, tua pen i mailam a dingin ah hoih penpen hi cih a dang tampipi i genteh kul nawn loin maw. Tua ken tua mah hong gengen nuam hi ngei. In ah tua pen i minam pen Zomi mah hi hang cih pen i pom theih ciat ding le i Zomi Nam Ni le i Khuado Pawi mate mipi hi sep theih pen le a buaihuai lo penpen i kihel theih ziauna maw. A naingan zi khawng gam sung khawng thau a tawi ding haksa mate, mi kim zong baih lo. A kipia zo setsette bek mah kipai thei. Tua ciangin ah gam makai ding cihte khawng zong pilna siamna kisam mate. Tua hi ciangin ah pilna siamna zong mi kimin kinei lian lo. Ahi hang minam a dingin ah i sep theih bang om hiam cih leh, dena i cih thu nih maw tawh, i minam pawite ah kihel ding. Tua pen minam a dingah i sep theih napi pen maw. In ah i paupau loh hang maw tawh, i gengen loh hangin ah action tawh i lak theih ziau ding pen tua om ahih manin ah Zomi Nam Ni ah pai hamtang ding. Tua ciangin ah Khuado Pawite ah mate, i minam pawite ah kihel hamtang ding. Tua hi peuh leh i minam pen ei theih loh kal in ah mate, hong phung kiphungvuh semsem ding le hong strong semsem ding maw, hong thakhauh semsem ding a, saupi tak kipaito suak zo ding hi cih tua kipawlkhop ta ding cih tua tawh tua mah gen nuam hi a ngei. Lungdam ei leh. Lungdam hang ei mate. Ina. February 20 ni Zomi Nam Ni hi cihna, ei Zomiten cihna. February 20 ni Chin Minam Ni hi kici lo limlim ahih ciangin ah, Zomi i hihna pen mate, i lah theih nadingin ah February 20 ni Zomi Nam Ni ah kihel sawm tek ding mate, Zomi hihna lakkhia ding. Ina, Pawlkhatte in ah ko bang hi leh tawmtawm hong gen lai leng, numeite paupau kei un, no sai ding om kei i khawng, no ciangciang i sai theih ding zong hi kei cih khawng a gen mate. I Zomi pen i vek a i sai theih ding mate. Tua ciang a Zomi nam ni khawng a zong numeite pai lo ding cih bang zong hi tuan lo mate. I gam sungah piatana khat om le zong numeite zong bangmah thei lo sasa galtai i ve. Pitek putekte zong bangmah thei lo sasa galtai. Pasalte na a laisai no numeite na om vo, gal na tai kei vo hong kici tuan lo mate, gal hong tung le thautang in numeite zong hong bang a hong teng hong bang a hong siang tuan lo ahih ciang a. Ina Zomi nam ni hite, hitaleh, nai, hih minam vai a hitaleh, numeite i hih theih zahzah a i kihel ding, i thaneih zahzah mah in mate, i pha tantan in ah, a dang bangmah i tel kei zongin, Zomi i hihna tel in ah, Zomite i kipumkhat nading, i hanciam theih dandan in i hanciam nak leh tua in ah, mite in bangzah takin Zomi a bei ding a hanciam ta zong un ah, Zomi hihna pen cikmah hun a bei ngei lo ding hi. I tu i tate, tua khit ciang nupite khat mate, Zomi nam ni hong tung mah ding hi ta, hong tung mahmah dek ta ding hi ciang a, i tate i pau theisak ding hi hang mate, i pa, i tate US gam a omte, Zomi nupite, Kawlgam a om, Kawlzang a om Zomi nupite, na tate na pau a thei hiam? A theih kei leh tu mahmah in na tate na pau tawh paupih in. Tua nong muh ko, a tamzaw mate, Zomi Women Power omte ko, ka a mawkmawk a, hong dingding zong hi tuan kei ung mate, ka lungsim takpi tawh it takpi ka hi uh ciang, ka tate uh zong ei pau a theih nading a, a hilh, a paupih ngiat hi ung ei maw? Ina, minam it i cih ciangin ah sum le pai tawh i kihel thei kei zongin ah, na tate na pau na hilhna in zong na minam itna na lahna a nasia mahmah ahih manin ah, tuni in ah na tate, i inn sungah i tate Mangpau a hong kihoho leh kham in ah ei pau mah tawh na paupih hamtang un cih nute khempeuh hih teng panin ah hong hanthawn nuam ing ei. Tua khit ciang mai ah hi leh, 19 ni Wednesday ni hong hi to ta mate. I 19 ni Wednesday, a zing Thursday hi leh Zomi nam ni ahih manin ah mai kal ah live pen om thei om lo thei, gen thei om nai lo, bang hiam cih leh a munmun ah Zomi nam vai tawh buai ka hih manun maw. Ina tua hong na theisiam un, live om kei khak leh ahi hangin ah hong omsak sawm ding hi ung cih khat maw. Mipite zak dingin hong pulak ung in ah, tuni pen masu om lo pen hong kidongdong in ah. Mate hong kidongdong in ah. Mai kal ah zong hong om man diam cih bang hiam cih leh amah pen tu laitak ah Zomi sungah amah bang nupi dang kuamah om lo mate. Khat beng mah om masu hi in ah, a lipstick vai teng tawh mate, commercial song te bang zang nop lua, kishare sak ziahziah mate. Amah bang Zomi a it nupi khat ka neih khak uh pen ko hampha mahmah. A hunte Zomi a it luat man bek a ko live ah a hun hong piak bek hi in ah, amah pen a nak buai mahmah khat hi maw. Bek tham lo a, Zomi nam a ding zong buai mahmah ding ahih manin ah, masu na muh khak nai kei uh leh, na lunghimawh kei un ci mate, a buai la mahmah hi na ci so. A masu pen mah kigen kei ei ciang a, masu om kei leh a cing lo dan khat a ngaihsun pawlkhat zong om hi a, a lawmpa om hi ci khat maw. U Mang Sen om hi ahih manin ah, masu a phawk ten U Mang Sen a, na mit dim takin na etsak un ci maw. Ina hunte zong nai khat le lang bang hong val to ta, hong en mipite zong nakpi takin ah lungdam ung mate. Tuni in ah. Tawng ya khat pi lulun. Bang e? Tawng ya i Lai Siangtho project pen. Oh. Ken hong gen di maw? Oh, hong gen to ve le Lai Siangtho project maw. Lai Siangtho project pen tun Lai Siangtho a ki order laitak hi in ah maw, i kamciam a pia khin a tamzaw thamtham in pia khin in ah a bei phial zong, a pia khin kim zong hi phial thei, tua lakah a pia nai lo, a pia kha nai lo khat le nih na om khak zenzen uh leh, i hong pe, nong piak, hong phawksak hi ung, hong pia un ci kei ung maw, hong phawksak hi ung, a pia kha nai lo leh, a mangngilh kha zenzen i om leh, Malaysia pan ahi zongin ah, Aussie pan ahi zongin ah, i hong kiciam. Tua ciang India pan zong om, tua teng US pan hi in ah, tuate hong pia kha nai lo zenzen i om leh a kiphawksak pha hi hang. Lai Siangtho pen kilei khe nai lian lo, bang hang hiam cih leh ki order phot in ah, order nate na man nai lo, ready nai lo ahih ciang a, hih pan a sum kikhak lian nai lo ahi hang, a project pai lai hi. A sawt lo in ah, hong print khiat khit, a man khit phetphet uh ciangin ah kila pai in ah tangvalte kiangah kipuak suak pah ding hi cih tua hong gen, hong theisak pha, hong phawksak pha hi nge. Lungdam hi tua teng. Hi ei, Lai Siangtho pul ciang mate. Tangvalten Lai Siangtho le thaumuk nong tawikhop nak uh leh i gam sungah daihna om ding ahih manin tua pen ka lunggulh penpen uh. Lai Siangtho a ding donation hong pia nuam laite zong kilet khan lai. Tutan ciang pen 150 ki-order mate, pinsa 150 om lo ahih manin ah, amau a pin hun ding ngak in ah, a man phetphet in ah ngah zahzah tawh a kikhak to pah ding in ah, i Women Power ten sepna khat, sepnate ah, hih phoihsi khat bek en hi tuan lo ahih manin ah, hih Lai Siangtho a deih maw, a dang thautawi kipawlna ten zong na deih uh le zong hong pia lah, hong pia ngam lah lo ding hi ung. Lai Siangtho mah i sim kei le i minam ki-it thei lo ahih manin ah, Lai Siangtho mah sim le hang i minam ki-itna khang semsem ahih manin ah, Lai Siangtho a sim ding, a sim ciat ding in ah, kihanthawn phapha hang ei maw. In ah, Pu Mang Sen in ah, tuni i zin mangpi, Pu Mang Sen in ah, tawpna thungetna hong neihsak ding in ah, tua khit ciang la, tuni pen thugennate limci thei lua la zang nop thei ahih ciang a, a kal ah la ci bang khawng om lo maw. In ah, gen ci taka gen hi mai, mai kal ah zong, zenzen a live ka khah ding uh leh, zin mangpi, a zak nop mahmah dingte tawh maw, bangbang, ปิดท้ายทองในเดลู zin mangpi ang kisam ding hi ci maw. Tun zong Pu Mang Sen dot bangbang ปิดท้ายทอง hi maw, ken thei kha keng ci bang na om het lo mate. Tua bang deih tak ang phi theih nading amah zong lai tampi tak na sim veve tham lo in ah minam a itna lungsimte, hih bang hun ciang i dot bangbang tawh man hong phi thei ziahziah ahih manin nakpi takin lungdam hang in ah, tutan ciang Pasian in hong gualzawhpihna hang in ah, tawpna thu hong ngetsak ding in ah Pu Mang Sen zahtakna lianpi tawh a sam hi pah ni in la, tua khit ciang in ah media ten la hoih mahmah gam ngaih la khat tawh hong honsak in la, tua tawh a hun, i hunte khak bawl hi phot ni maw. Ai, ve lungdam kohna nei ni maw. Ina tun ma bang ni ka biak uh Topa Pasian aw, tuni in ah, ya, Zomi Women Power te hih live ah Topa, thu le la tuamtuam Topa ka gam uh a ding in ah, ka minam uh a ding in ah Topa, khantoh nadingte le deihsaknate, ka kigennate uh ah, hih banga program ka neihnate uh nangman nong gualzawhpih a, nuam takin ah a pat panin ah tu hun ciang dong Topa nangman thupha nong piak ka lung a dam hi. A za ngai Zomi ahi zongin ah, a kuamah peuh ahi zongin ah Topa Pasian aw, ki-itna, kilemna mah bulphuh a ka gen uh ahih mah bangin ah, tuate mah mitsuan in ah, tuate mah masuan a nei in ah Topa, ka Zomi sung uah kicidam, cidamna ngiat le kilemna hong na phungcingsak ngiat ta in. Tuni a ka gen thute uh Topa, a hoihte mipi a dingin ah Topa, a kizat nadingin ah Topa Pasian aw, a zat kik nading un ah, a lungsim sung uah, a nuntak nading uah Topa, nangman ah thupha hong na piaksak inla, khantohna a piang ding le nam itna, nam a bawlsa Zomi a